Songa na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, yu aweta kana mavangĩthĩtye ũmbano wa kũneenany'a kwa vamwe na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya Kamukunji, Ilovi, no ti mĩatĩanĩo, o tondũ aingĩ meũweta na kũmenda ene nthĩ mathingĩlĩĩle mũuo. Raila easya kana katĩ wa maũndũ ala makaneenanĩsya nĩ vamwe na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, makomishena ana ma IEBC, ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa angĩ, na kwĩ matukũ 12 mwai ũũ makwatwaĩĩsya kyathĩ kya Jamhuri na vala kyama kya Jubilee kyaĩkĩĩthya nĩkĩkũkwatĩanĩa na Azimio mĩvangonĩ ĩĩ, o tondũ mũandĩki witũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyawete yĩsotelemwa nĩ silikalĩ yĩũngamye mĩvango yoo ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yoo kwambĩĩa Wakatatũ ũũ ũkĩte kĩwanzanĩ kya Kamukunji vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ nĩmaweta mena aki ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ ĩla maweta ĩkethĩwa ya mũuo. The December 7th Kamukunji meeting, we confirm that the meeting is on as earlier planned. And for those in charge of the security agencies to do their duty to ensure that they keep peace at our meeting as provided by the Constitution and the law. It's a peaceful public consultative meeting. It is not a demonstration or picketing. If you wanted to do a protest demonstration, we would just inform the police, provide security, and we'll do it. But we are not demonstrating, we are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism, and no property is going to be destroyed. Katĩ wa syĩndũ kauta ila ngwatanĩo ya Azimio yĩtĩte aatĩĩi moo no kana kũka kũneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa waĩlu wa silikalĩ kuma kũthwa kuma ovisinĩ makomishona ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC, vala kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Elĩ katĩ wa ana alei nzamanĩ ala nĩ Justus Nyang'aya na mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera mavikĩte na kũtia wĩa. And we shall not tolerate skewed legislation, partisan legislation, trying to introduce a William Ruto Electoral Commission, not even a Kenya Kwanza, a William Ruto Electoral Commission. The Electoral Commission must be for all Kenyans, not to serve an individual or a faction. Azimio yĩya kana ũsumbĩ wa President William Ruto nĩ wa kĩthoi, ũsĩe kũandĩkanwa kwa kĩmathano mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ na ũendee kũnenga wĩa andũ aingĩ ala mena makoani me kotinĩ. Ĩngĩ nĩmawete ĩvango ya President Ruto ya kũvalany'a nzama ya IEBC yĩvanĩe kũseũvya nzama ĩngĩ imbya yake mwene ĩteyũngamĩe o na vanini. These so-called new kids on the block have been in government. There's nothing new. In fact, they're just reinstating those old bad days, and we are cautioning Kenyans and alerting them that the era of dictatorship is back with us, and that Kenyans should not sit back and allow these people that comfort of thinking that they can subdue all of us. We will not let that happen. Na ũndũ wĩ o vo nĩ maweta ta Azimio maikwenda silikalĩ ya nusu mũkate kuma kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na nĩmavangĩthĩtye o na kyathĩ kyoo kya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Jacaranda vaa mũsyĩ Nairobi kũtanĩa kĩla maweta nĩ ũthasyo na ũkũmbaũ wa andũ aingĩ ala silikalĩ ĩĩ ya oyu yĩendee kũnyamasw'a kana yoolilwe nĩmo. Ruto and his deputy have a very narrow view of the Republic of Kenya. They do not know where Kenya has come from. They do not know where they want to take it. Ours will be a celebration of patriots. Again, that is just going to be celebrating Jamhuri Day with Wazalendo wa Kenya. And it's also going to be a very peaceful congregation. Not protest, not picketing, not at all. But all that also is also guaranteed by the Constitution of Kenya. Na mbee wa ũmbano ũũ wa kwĩ aũke kũvika, ve na mokũlyo kũkonya ũũmwe wa syama ngwatanĩonĩ vala syonthe kwĩ ũmũnthĩ syaĩkĩĩthya syĩ vamwe na ikavika ũmbanonĩ ũũ, methonthe meĩsyaĩĩsye syama sya Wiper, Jubilee na kĩla kya KANU. As you can see here, Honorable Martha Karua represents NARC Kenya. Honorable David Murathe here and Jeremiah Kioni here represent Jubilee. And Honorable Robert Mbui here represents Wiper Party. Honorable Gideon Moi of KANU has also sent just apologies. So you need to know that Azimio is very much united here. And we just want to reiterate again what Martha has told you, that we are acting in the best interest of the members of Azimio. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.